kepribadian anak. Faktor keturunan ini pian mempengaruhi benar. Kebanyakan apabila mama abahnya baik, anaknya baik juga. Kebanyakan, bukan semuanya. Banyak kayak abahnya baik, umahnya baik, anaknya buntet. Banyak. Kada menutup kemungkinan, tapi nang kebanyakan tuh bila abahnya baik, umahnya baik, anaknya baik pulang. Sebagaimana bibinian maulah agar-agar, bila tuangannya kanas, agar-agarnya berbentuk kanas. Bila tuangannya iwak, agar-agarnya berbentuk iwak. Nah kayak itu juga kakak anak tuh. Bila umah abahnya baik, insya Allah baik juga. Tapi kada menutup kemungkinan mama abahnya baik, anaknya jadi orang jahat. Kada menutup kemungkinan. Wala'iyadzubillahi min dalik. Tungarannya anak jadi fitnah, anak jadi cobaan, anak jadi ujian. Ada yang sebaliknya pian, abahnya buntat, umahnya buntat, anaknya alim. Ada. Ulun pernah tak baca sejarah kayak ini. Ada mamanya jadi pelacur. Tahu lah pian pelacur? Bahasa kita lahong. Umahnya jadi lahong. Abahnya ini jelas dah, kada jelas abahnya. Siapa abahnya, pokoknya abahnya ini banyak. Siapa nang menuang? Ada paong benih siam, ada benih mayang, macam-macam paongnya campur jadi satu. Anak siapa tuh kada tahu. Tapi si bibini ini ketika inya menyadari gawiannya salah, gawiannya salah, inya sadar dalam hatinya, ya Allah, ya Allah, ya Allah, cukup ulun nang salah, cukup ulun nang salah, ya Allah, anak ulun nang berdua baading ini jangan lagi salah. Beliau dikaruniai Allah anak, 2 orang lalakian, anak dari hasil abah nang kada jelas tadi. Inya jadi lahong, pas betianan berdua bisi anak. Terus inya nih malacur, malahong aja gawiannya. Anaknya nih makin hari makin ganal, makin hari makin ganal. Tapi lihat inya mendidik anaknya. Anak si lahong tadi dimasukkannya kedua-duanya ke pondok pesantren. Anak lahong ini dimasukkan ke pondok pesantren. Sekalinya ganal, anak si lahong ini jadi ulama besar. Berdua baading jadi ulama besar. Berdua baading jadi ulama besar ya. Bayangkan, anak seorang pelacur jadi ulama besar. Kenapa? Berkat pendidikan. Jadi kada menutup kemungkinan mama abahnya jahat tapi anaknya jadi orang baik. Ada aja contohnya kayak itu. Ada aja. Ya Allah, luar biasa lah. Cuma kebanyakannya bila mama abahnya baik, anaknya baik juga. Itu kebanyakan. Mudahan kita diberi Tuhan anak soleh-solehah berkah. Pian membisi anak soleh-solehah untung benar. Pian nih nang membisi anak lah. Nih minta maaf lah nang kada ba anak minta maaf. Nah, ini nang ba anaknya, nang ba anak kandung, bukan anak pintaan. Anak kandung. Spesial ulun berbicara bab anak kandung. Kabar gembira bagi pian nang bisi anak kandung khususan. Kabar gembira yang luar biasa. Ketika anak kita beramal ibadat, maka secara otomatis pahalanya kita dapat. Misal kita bisi anak kandung menggawi sembahyang, inya dapat pahala, kita dapat pahala. Karena disebutkan al-waladu juz'un minal walid. Anak itu datangnya daripada kuitan. Maka apapun yang ada di batang tubuh anak itu ada juga keberkahan atau bagian daripada kuitan. Maka apabila anak berbuat baik, maka mama abahnya pun dapat pahala. Sebaliknya, bila anaknya berbuat jahat, anaknya berbuat maksiat, mama abahnya dapatlah, dosanya dapatlah. Jawabannya bisa dapat, bisa kada. Apabila si anak ini sudah dipadahi oleh mamanya, dinasihati habis-habisan oleh mama abahnya, tetap inya kada memakai, mama abahnya lepas tanggung jawab. Bila anaknya bermaksiat, dosanya inya seorang, mama abahnya kada dapat.
Tapi apabila mama abahnya membiarkan, mama abahnya malihatakan, maka dosa nang digawi anaknya pun dibebankan kepada mama abahnya. Paham? Maka bisi anak tanggung jawab pian dunia sampai akhirat. Bisa jadi anak nih membawa keuntungan gesan pian, bisa juga jadinya anak membawa bala gesan pian. Tapi mudahan anak kita bertahan membawa untung lawan kita dunia akhirat. Kalau sudah berbicara urusan anak barat ya, barat benar. Makanya ulun pernah mendengar salah satu ulama besar kita di Banua mengucapkan di akhir zaman, kata beliau, amun kawa kada kawin kada usah kawin. Jersidin, mun kawa kada kawin kada usah kawin. Oh kenapa guru? Jar alasannya ngalih mendidik bini, Jersidin. Akhir zaman ini ngalih mendidik bini. Banyak kita melihat bini orang alim nang kaya jablay juga putungan. Banyak kayak. Makanya bini tuan guru jar timbul bapakaian kayak itu pang sidin kada kau madahi bini lagi, fitnah ngarannya bagi sidin. Mun kawa jar sidin kada babini kada usah babini, kada kawa jua nih mun kada babini ha, tapi jangan baanak. Kada kawa jua kada baanak ha, tapi jangan banyak. Jadi pas saja dah program pemerintah itu 2 anak lebih baik. Ini pas untuk diprogram di akhir zaman. Soalnya anak kita nih ujiannya makin hari makin berat, makin hari makin banyak fitnahnya kakak-kakak kita. Lihat orang Bahari lah, orang Bahari tempo guru-guru kita nan Tuhan itu kuitan sidin bila mau mencilingi anak itu kakak-kakak tuh berenda ya berada. Itu lo orang Bahari kakak anak nih hendak begawi napa-napa nah aja yang kuitan itu aja hinip langsung ranai langsung. Tapi wayah ini kakak-kakak tuh cilingi ha nah cilingi apa cangang ya anuinya kayak itu boy bakalah ya gabah ya bakalah ya yogi tanah nah kuitan hendak hentamnya wayah ini lain zamannya kalau fitnah dia zaman fitnah. Makanya satu-satunya cara supaya anak kita di akhir zaman nih jadi orang baik, di akhir zaman jadi orang baik anak kita nih hanya ada 2 cara yang paling tepat. 1, jangan berhenti mendoakan anak supaya jadi orang baik. 2, masukkanlah anak kita ke pondok-pondok pesantren. Hanya itu menurut pendapat ulun nang bungol ini nang kawa mempengaruhi kepribadian anak supaya anak kita ini selamat. Kalaupun kada masuk pondok, sekolah umum juga, tapi arahkan sorenya malamnya inya duduk di majelis taklim. Jangan lepas anak kita daripada suruhan duduk di majelis, suruhan duduk di mendekati para ulama. Jangan sampai lepas. Ikam nakai silahkan hendak sekolah umum, tapi jangan lupa duduk di majelisnya guru fulan, habib fulan, guru fulan, habib fulan. Disuruh tanggung jawab kita jadi kuitan. Jangan tahu maulah bisa benar mendidik kada bisa luput. Ngerti kah? Dengar lah telinga. Anak tuh dididik, jangan dibiarkan. Di akhir zaman ini banyak lalakian jadi dayus. Dayus bahasa Arabnya Nabi menyebut la yadkhulul jannata dayus, tidak akan pernah masuk surga orang nang jadi dayus. Siapa dayus? Orang yang tidak memiliki kecemburuan kepada pasangan dan anaknya serta saudaranya. Bini bamaksiat kureheng nyalake, bini diangkut orang kureheng nyalake, anak diangkut lalakian kureheng aja kada sarek. Sudah hayam hilang abut jare, anak hilang tanggung lakian kureheng. Mana jurang anak pian tahu jatulakan nyalawan si anang ajar arai bener anak dibuat lakian tu dayus ngaran ingin to dayus kada kau masuk surga pian dayus kada kau masuk surga. Biar pak amal pak ibadat junggang jungging sembahyang sunat nah orang nih ratusan rakaat ribuan rakaat tapi lawan anak kada bisa mendidik, lawan bini kada pernah cemburu, diapai orang kah bini diukui orang kada sarek lalakian nah bahadatan mau ukui
Apa bini seorang nih kada suasarek, apalagi sawat bini disuruh buka warung jablay, kampanye buka warung remang-remang. Pokoknya aku merestui aja ikam buka warung remang-remang. Ini jelas lalakian nih kada kau masuk surga. Bini batangah malamanan kada guring, lalakian mana-mana datang marudai lan bini seorang. Kada dia lalu kecemburuan, dayus ngarannya. Biar pak amal pak ibadat haram inya masuk surga sebelum inya bertaubat. Banyak di akhir zaman banyak dayus, banyak buktinya banyak dayus. Ada ulun pernah tatamu lalakian, bila bini bekerudung sarikinya Islam agamanya, tapi bila tulak ke pasar bininya hendak muruk kerudung amoknya bekerudung kada bungas, sambatnya gitu bekerudung kada bungas. Jarnya bini ulun ni tak buka aurat kada tak biasa, ikam jar mau hendak balaki lawan aku harus siap macul kerudung han. Ayo pian, untung kada tapalaki lan nginto. Ya pian tapalaki lan nginto ha, pai tahu. Syukur pian, makanya untung lah, untung ibu-ibu acil-acil, ading-ading nang tapalaki lawan orang nang agamis. Hobi bakopiah, hobi bagamis, hobi batapih, hobi babaju koko, ketujuh baamal ibadat. Untung pian tapalaki itu untung. Apalagi tapalaki tuan guru untung benar. Ada kisah tuh bang, untungnya untung, apalagi tuan guru, apalagi tuan gurunya rancak betapeh, untung banget. Inya biasanya ajar guru narancak betapeh, lo nambah salawar, tak banyak nambah betapeh bisa anak, ujar juga, ujar. Karena betapeh itu elastis kan, praktis, jadi tinggal singkai langsung, gitu. Nambah salawar kan talapah sedikit, ujar juga, ujar. Nah, ini anak kita jadi untung, pianlah khabar gembira, gesan pian nang bisi anak kandung. Anak kandung tuh pian didik baik-baik, inya beramal ibadat, inya baca Quran, inya sembahyang, inya baca maulid, inya baca salawat. Anak pian menggawi itu, pian dapat pahala. Ini untung benar, untung banget nang bisi anak untung. Adapun nang belum dikaruniai Allah Ta'ala anak, hendaknya bersabar. Sabar pian. Lakukan ikhtiar sebaik-baiknya, terus bersabar dan berdoa, jangan putus asa, karena pilihan ba'anak lawan kada ba'anak mutlak urusan Allah, bukan urusan kita. Pastikah orang kawin harus bisi anak? Kada, karena ini pemberian memberi anak urusan Allah Ta'ala. Jar Allah Ta'ala mau ba'anak, mau. Jar Allah Ta'ala kada, behimat pian mangarasani, dia mau juga keluar anak. Dasar takdirnya mandul ya lah. 10 tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Apa jawaban Roma Irama kok? Jangan kau sedih, jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Jangan sedih kada anak, mohon padanya dalam berdoa. Sabar, tetap berusaha. Apa ikhtiarnya digawi, diantaranya nah ulun sampaikan amalan supaya lakas baanak. Lalakiannya disuruh puasa 3 hari, lakinya disuruh puasa 3 hari, bininya disuruh puasa 7 hari. Setiap hendak buka puasa membaca doa Rabbi, setiap hendak buka puasa membaca Asma Allah ya Musawwir 21 kali. Hendak buka puasa baca ya Musawwir 21, dikit aja. Ya Musawwir, ya Musawwir, ya Musawwir, ya Musawwir, ya Musawwir, ya Musawwir 21 kali sebelum buka puasa. Bila sudah bukaan berbunyi beduk atau alarm maghrib, pian buka puasa, tapi syaratnya kada boleh makan, cukup minum. Imbah tuntung pian minum banyu secangkir tadi langsung sembahyang maghrib. Habis maghrib hanya boleh makan. Amalkan itu untuk lelakiannya 3 hari puasanya, untuk bibiniannya 7 hari. Amalkan itu, insya Allah biidznillah nang mana belum bisi anak, insya Allah dikaruniai Allah Ta'ala anak, insya Allah. Tapi sambil digawe di kamar.
puasa waraha dilihatakan gitu nya mau jadi bang sambil digegega mati kayak itu. Nah ini puasa waraha 7 hari kada mau jadi juga gure digatok lah jurang kada dan nah nya mau sambil digawi-gawi juga nang kayak itu paham kah? Nah dilihatakan mana mau jadi. Nah itu sarahakan imbahnya lawan Allah Ta'ala. Kembali ke manaqib Habib Ali. Jadi Habib Ali terlahir dari pasangan yang saleh dan salehah.